E suta secuestru su guardrail chi dumìnica trinta de Sant'Andria at tzèdiu faghende che rùghere a unu trèmene sa màchina ue fin viazende tres operajos ediles egitzianos in su ponte in s'istatale chentubintisete intre Biddamanna e Tortolì. Una disgràssia annuntziada, bidu chi b'est zai unu progetu de noe miliones de euro de sa provìncia de s'Ozastra pro fravicare un'àteru ponte prus a zosso, prus sicuru. Su progetu però est firmu ca sa Provìncia 'e Nùgoro non che tràmudat su dinare destinadu a s'Ozastra pro mandare a dae innantis barantachimbe progetos iscritos dae su duamiza e ses a oje. Su tantu pro su presidente de sa Provìncia de s'Ozastra e sìndicu de Biddamanna, Alessio Seoni, est de bintitres milliones e mesu de euro. De custos dechenoe sunt vinculados pro fàghere infrastruturas, mescamente caminos e iscolas. Una situatzione chi agraviat sa conditzione de su territòriu de sa provìncia de Ozastra, chi patit zai pro sa mancàntzia de infrastruturas, una màchina organizativa chi no at fundos e personale. Un'ente abbandonadu. Su presidente Seoni est reaginde chin sos istrumentos chi at a disponimentu, un'intima imbiada custu manzanu a sa Regione pedinde su commissariamentu de sa provìncia 'e Nùgoro. Sa Regione at varadu unu pianu de investimentos de chimbantasete miliones de euro pro sas òperas pùblicas cussideradas istratègicas pro su cumpartu ìdricu e sa viabilidade, pònnere in securesa sos caminos, cullegare a pare sos invasos, òperas pro minimare s'arriscu idrogeològicu. Custu manzanu in Casteddu s'assessore a sos traballos pùblicos Antonio Piu at presentadu sa delìbera de Giunta chi at aprovadu de assignare su dinare pro oto interventos cussiderados netzessàrios. Chimbanta milliones arribant dae sa rimodulatzione de su chi est istadu disinnadu dae s'acordu Istadu-Regione pro sas òperas netzessàrias a minimare s'arriscu alluviones in Terranova, fundos chi, cussiderande su cronoprogramma de interventos in sa tzitade gadduresa, non si podent ispèndere in su duamiza e bintises e tando los an a torrare a programmare pro sas annualidades imbenientes. In su Capu 'e Susu de Sardigna sunt in programma òperas pro dare rispostas a sos problemas de aprovigionamentu ìdricu. Difìtzile però previdire cantu tempus b'at a chèrrere a las fàghere. In custu tempus chi in Europa puru si faeddat de s'ammaniare a sa gherra, est urgente a fravicare ligàmenes, aperrer diàlogos intre sos pòpulos de su Mediterràneu e faeddare de pache. Dae custu bisonzu naschit sa Cunferèntzia Euromediterrànea, promòvia dae Arci Sardigna, in programma dae chenàpura a dumìnica in s'ex Manifattura Tabacos de Casteddu. Tres dies de addòbios, meledos e testimoniàntzias chi an a bìere in sa tzitade boches de su mundu acadèmicu e de s'ativismu. Òspites italianos e istranzos, chi arribant dae locos che a sa Sìria, ue sa gherra at sinzadu sa vida fitiana, e an a discùtere de sos chertos de oje in su Mediterràneu. An a faeddare de sa situatzione in Palestina, ue sos mortos a dispetu de sa tregua decrarada intre Israele e Hamas sichin a b'èssere e ue dae unas cantas chidas paret chi non siat capitende nudda. Ma b'at a èssere locu pro sos diritos negados, sas migratziones, sos echilìbrios geopolìticos novos. Pro su presidente de Arci Sardigna Aldo Dessì s'obietivu est de apèrrere unu percursu istàbile, capassu de indebilitare su contu de una gherra chi non si podet evitare. Unu percursu chi moghet dae sa Sardigna ponte naturale conca a unu Mediterràneu chi pro sèculos est istadu teatru de addòbios e cuncàmbios e chi oje biet petzi instabilidade, gana e ditaduras. Protagonistas an a èssere mescamente sos zòvanos, an a èssere issos a provare a immaginare maneras novas pro fravicare sa pache e mantènnere apertos àghidos de cunfrontu. Prus de battoschentoschimbanta traballadores intre bagninos, assistentes de ispiàgia, camerieris e baristas Podent abarrare chentza traballu in s'istajone turìstica duamizebintises. A dare s'allarme Francesco Gambella, segretàriu regionale ITB Italia, portavoche de sa protesta de dechinas de operadores balneares de sa costa de Terranova. S'amministratzione comunale los at invitados a un'addòbiu pùblicu pro ispricare sas lìnias guida de su pianu de impreu nou de sos litorales, ma sos balneares sichin a no èssere de acordu chin su progetu comunale. Intro su bìndichi de Nadale an a poder presentare a su Cussizu osservassiones a su pianu e si dian aperrer sos bandos de gara an a esser custrintos a partetzipare chentza ischire si si l'an a agiudicare. Sos parcos in sas tzitades sunu locos ube colare tempus in s'àghera lìbera, fàghere isport, passizare. Sunu locos chi contribuin a rèndere sa tzitade prus biva e acasazadora e pro cussu su Comune de Tàtari at detzisu de intervènnere e investire pro los mezorare. In sos meses imbenientes an a fàghere traballos de manutentzione in unos cantos parcos de sa tzitade pro torrare a nou sos tretos malecontzos e rèndere sos percursos prus sicuros. An a pònnere jocos prus modernos a manera chi sos pitzinnos e sas famìllias podan godire àreas sicuras e galanas. S'obietivu est de rispòndere a sos bisonzos de totu sos tzitadinos. In prus de sos interventos in sos parcos chi bi sun zai, sun progetande duas àreas birdes nobas dedicadas a sas borgadas.